Na, point khat le ni ham jeh chu, conductor pan hin sei thei jongle, ga din lou ding chu nom kasa poi. Ajeh chu, nangho jong nalal soh kei diu katahsan in, keiho jong kaimu pouvin tuchan a hi hah khovah kahiuvin. Ilungthim natna aumin, ilungthim ana in, mitlhi in eichum uvin, mi jouse koimacha hi a fresh jou poi. Phone hung ho tutu jong chun, phone call nga gup lang ahungin. Eihon het boi mun tina hi, nu le pa la tuina louva tujan a mi kap khovah a tuchan a um ahiuvin. Chuchu eihon jong ipohnat uva, eiho jong jan khun tujan jong lamkai ho tampi hungin taona kimang khomin, ajan tou uvin. Pung ni pung thum langa chu amahon in ajot bep mo ahin. Keiho chu kaimu jong kaimu thei tapouvin, hitichun kakhovah uvin. Ilal lheh uvin. Ipi chu le Pathen in achate, angailutna chate. Eiho jong, thil ivetna hile, tahsa lunggel asan behseh ji tengle, ichao behseh, iboi behseh ji tengle, Pathen lhagao jong ahibang jong eihoupi thei ji pouvin. Tunin lunggil tah in inam pumpi a dingin chule, janni a, ana mollim sa insung mite ho le, ana mollim ho jong ipunauvin, igeldoh uvin. MDC pan, ipi ham, taona khat ana man, ina mantha tauvin jannin nampi a, ina phong uvin, tunin jong athah in geldoh kit u hitin. Ajeh chu iloi ipu ipa, kei ding deh dia kakhu mite ngan ahiuvin na. Kangpokpi kathem a mi support mi insung khat a ana kium, ana kihe mama. Kagel ahile, kalungmit hin akilangin kagel lha thei mong mong poi. Inu umchan ho bang chu akiven ahile. Boi amounu koma hung um mo vava tate ti chu tehse chu alunggel chu angapna dim talou ngol doh e. Kavet le kapi chu kave jou pon, kalungthim ana mama jingin. Ipi suhkhel uva eihon, ipi doukhel uva hibanga hi jatdang ten gal a eimu uva eibol ham ti hi. Tunin Pathen dong kit u hite. Ilhom lhom u te thi pou ti thi lou ding kadei. Tun jong amat ho chu, gollhang chapang ahat diu diu ho chu, achomin akoi doh uvin, ahat mo diu diu ho chu, achomin eikoi uve ti chu. Kanao khat duty khat amin ama chun report ahin pen. Aumdan chu gollhang chapang ahat diu, aphal diu ho sese achom a koi uva. Nunao chapang ho sese chu achom a koi u hile kilom in. Jongle Pathen phul a dia umin akhanset nau. Abon uvin tunin taona in amaho ding mong mong in, tua kihen o ho ding mong mong in taona nei utin, taopeh u hitin chule Pathen in angailut anam mite eivil uva, koi nam hijongle eidou diuva kigo ho galjona inei theina diu. Hiche bana ithi be, ichal be lou uva, ipankhom uva lungkhat na lhagao gal tahsa gal ijo thei uva, kidem kiseiset kidou a, YouTube ahilou le, media mangcha hiche ho khu kichai lou dingin, lhagao mitlhi a lungkhat na tahsa gal lhagao gal ijo theina diuvin Pathen koma natao utin, hiche na dinga chun tuni taokhomna maicham tobangin isopiu mi khat in ngailutna jalin, nam mite mitlhi longa tao ho, tunia an ngol a tao ho dingin, tuivat khon khat cha hijongle tuivat kacha nom e tin, theitui khon, an chon hiche chu ajou tengle, kikhen tengle khat khat in ana don u hitin. Ajeh chu, mitlhi longa tujan jong khovah a kap ihi jeh uva chu, nam ngailutna jal le amite ngailutna jal a, imitlhi u thina cha om tobanga chu chu cha an om ahi em ahin. Pathen lhagao eivil uva, inam u eidamsah uva, eipanpi theina dingin jong, tao ute ti chu aman taona ngaichat ahi. Pathen eivil u hen, eiumpi u hen. Pathen lhagao umpina le houpina kangaicha tai. Pathen bei in eiho nam mite imacha ipouve. Eiho dinga pang ding koimacha jong aumpon. Chujongle Pathen in nam neote chu nikho khat le ahin tun sanga, vannoi hetna, hiche Kukite Christian te hi Pathen cha ihiuve ti ahin het ding hi ikinepnau ahi. Ana thi ana molem ho jong lunghempi utin, Amun sunga ding na tao u hitin, tua akihen den ho ahinga, akihen den ho jong taopi u hitin. Hiche chu langa kona taona ngaicha chule, ahithei le nilhah jongle, pate ho janlhah hung ho cheng, lamkai ho cheng hijongle, nilhah jongle, atou thei thei tou utin, amun langa thi um in kakiche thei le laiya, itou khom uva, mitlhi isen khom uva, thi um khom u chu, inam ingailut nau le bol thei. Kapuna jin. Hibanga mi noise chan u nam mite hiu kati phat. Kalainat jin. Ei nam miten koimacha noisena kibol khapon. Gal jong kakipan khapon. Alam louvin mi jong kakithat khapon. Ala miten hibang lom lom a ei musit uva, ei engset uva, ichung uva. Thil dihlou hibang engsetna nei u hi. Ipi mu ham ti hi ken jong kagel a kataona point Pathen kadoh ahi. Ipi mina eimu ham. Itai banga einoise u ham. Ipi danga hitabanga eikimusit u ham, hitabanga gal a eikibol u ham Pathen. Nacha kahi lou ham ti hi kataona thupi pen ahi. Achu damsel lamkah a kitangden ho jong aboi lheh uvin, veitum atiu ham achun kamden tauve tin lai kachapa jong, chuchun jong jao ahin, Kimboi loipa i u jong jao ahiuvin. Amaho cheng jong mi min ho ahiuvin kitingden u ahin. Konkhat chun sum nei boitah, lunggim tah genthei ten kaum uve hem tiuvin amaho jong tao kaum u boncha kei dingin, kei phat sungin taona point khat nei ute ta chu hung ding kahin. Keiho kholanga kachanga katao vanguvin kalungna achim poi. Ibonchauvin Pathen lhagao eivil kitna diu toh, inam u genthei lai kap lama ho jouse geldoh in ibonchan taona nanei utin ken taochaina hin nei inge kating chu chu keini phat hitante.